Jotono sari kaham, tabuk khe Dukmali hati o sok paijak. Muya bai muikhumu painai, tei sikang bo hai khe awandri chanani hinwi painani phaijak naigrana. Nokno phunukgano. Tamo tamo man, tini khe sal tongsani hinwi chwng phaikha. Daily no dokan pai pai mangsi sari ko mangsi, horo mangsi habo hinkhe tini khe chwng sal tongsani no muikhwtwng marwkya hinwi phaikha. Sal tongsani hinkhe ulo horo wngkhe to pai thangbai, adiba kaham kaham fresh fresh muikhwtwng wngkhe to pai thangbai hini bagwi tini khe sal tongsani no painai hinwi phaikha. Tamo man norokno phunukgano. Abo tamo mikhumu? Abo tamo mikhumu? Saichuk mikhumu. Muya nakha, muya bai chanai. Watwi bo phairo phairo wng tongkha nobar sip sip. Abo khe sikam buk nanai. Tei kakam buk, kakam buk. Ang le aboni sobo se thokjago. Chikon chikon. Obo de, obo sabja se thoknai. Kuchung kuchung saini ai rw. Kaham kaham sai rwdi, kuchung kuchung. Lobia nagrana, ola ang khosamai. Obo busuk, obo khe kotor. Obo busuk? 40. Obo 20 no? O 40 no nadi. Tabuk dogan, thangwi dogan rwlai sinai. Ha? Bayarok tabuk khe chwng chini dogano sok paikha, kisa lenglaui tongo, iko fan manjagwi, tabuk kisa kwchang wng sio, hwnkhe tabuk dogan rwlai sinai. Chini bachwi sok paijak, chini bachwi mang khoroknwi sok paikha. Chwng bo dogano sok pai drop no tangno hadi khaiwi, hwnkhe loge loge borok sok paikha. Hwnkhe tabuk kisa kok salaigrana kho. Borok photo kari bo, photo phunukla. O bachwi ni boni amai babu, obo khe boni bwkra. Obo hwnkhe Nepal ni. No? Darjeeling. Oh, Darjeeling ni. Obo hwnkhe oro Khumulwng ni. Tata, tata, tata. Thangbai kha iko. Customer borok kaham. Doga rok soi klango. Hinkhe bayarok tabuk khe chwng nogo sok paikha. Nogo sok paimani loge loge no iko moka rwgwi tongo. Moka wngkha ani belai no favorite. Hai phano obo khe to bazar ni moka se aswk kwtwi wngya. Hukni moka rok hinkhe se mar kheno kwtwi khai motomwi phaio. A flavor tai ma se ma chaliya tabuk, bazar rogo bo manthokya, sudu omo hai kolok kolok simi no bazar ni moka manthogo. Ayango moka rwgwi tongsani yango ang chakumra bosok joto swnambai paikha iko naidi. Chakumra bosogo kora bo gwnang hinkhe tei tola o ang teibo swnamwi rwjak tei kisa bwthai toro mane kora no abono bo haino o dalok bai baksa no ang songnai hinkhe omo hai bosok bai bwthai kora rwui dalok yok khe mar kheno thogo hinkhe tei bwsani favorite chakumra bosok tei muilok bosok omo hai rok hinkhe belai kheno ang thokjago. Hinkhe yango ani moka bo haino monnani bwkhak no thang tongo, phol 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 khe kutuk tongkha. Hinkhe obo monmani yagulo kheno ang chakumra dalo boksai rwkha. Obo bo haino bwthai kora gwnang bai bokong bai naidi bwswk naithotok wng tongkha. Tini ni chakumra bosok paimani jotono kaham no manjakha, ekdom fresh wngjak. Age rogo paimani hinkhe to yaphang ni simi no khonwi phalo, yaphang bokong kwrak kwrak ma rok hai bosok aswk kwsi kwrwi tei bwsa bo to kora rok bo tongo hinkhe bwswk se tini ang lucky. Hinkhe yango ani moka bo haino rwgwi karikha, naidi hoku si lob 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 wng tongo kari drop ba. Hinkhe moka hinkhe ang o ruk sogwi ekdom mai hai phaiya da, monsogwi, ama hai khe se bisi thokjakkugo, hinkhe obo bo monsokjakno, haiphano monsik sokjak hinkhe ang teibo thokjakkugo. Hinkhe ang tei moka chaphuru hinkhe moka kisa kwlwi kwlwino se thokjago, hinkhe obo khe to motamuti jotono aswkbo kwraiya, aswkbo noromya, hinkhe aroni bising ang je kisa kwlwi abono no chanai, hinkhe ani husband khe bo kisa bwchwlwi tight haino thokjago, iko aboni bagwi abono bono rwnai, hinkhe obo khe ang chasinai kwlwi hinkhe. Hinkhe ani je pai tongmani mikhumu, buphang mikhumu bai yang muya obo tabuk ang chakhwi songnai, thaichuk mikhumu pho obo. Hinkhe iko chakhwi songwi tongo. Ang jephuru phano chakhwi songkhe, omo hai khe swkang bwtwi phwranwi bono suda rwui songwi mano. Hai khe se soft khe mono, tei chakhwi bo bisingo habo. Hinkhe aboni yagulo khe iko bwtwi rwi rwkha, bwtwi kutukmani yagulo hinkhe ang mosorok rwbai rwo. Hinkhe tabuk khe awan rok rwbaiwi kisa kolwi tongo. Almost montwtwi no wngkha, haiphano tei kisa awan rwmani ba songwi tongkha. So finally tabuk khe ani chakhwi mui monwi ready wngkha, thogwi thoktotok wng tongkha, haiphano chawi naikhe se saimansinai thode thokya eba thokya. Chakhwi monwi karimani yagulo khe tabuk khe teibo haino hai awan sernani nai tongo ang. Tini hinkhe to senani bagwi ang awan sernani naio, senao hinkhe to jotono awan chalaio, bwswk se tongthok haiya da. Hinkhe abono ang tabuk bo thailik, suji, tei khe moida tei mairong gura, aboni awan serwi tongo. Belai no thogo omo hai khe serkhe. Hinkhe naidi ani suji rwjakni bagwi ani awan bwswk phuliwi phaikha, puri hai se wng tongsio. Obo ulo hinkhe soft wng thangnai. Suji rwphano ekdom kisa se ma rwo, hai khe crispy hai wng thango. Hinkhe bayarok tabuk khe ani awan jotono serbai karikha, iko naidi chagrom chagrom khai chai chathotok wng tongkha. Hinkhe yango bo ani homemade cream bun phano hinwi mano norok, bazarni je manthokmani hai kheno a type khe swnammani bwswk jora tei wngkha, ulo naiyano. Hinkhe obo khe to thailikni awan khe to ang jephuru phano awan khaikhe omo hai type kheno khai chajago, mar kheno thokjago ang. Naidi lophong lophong, hinkhe abono obono tabuk ang khagwi kisa, mane chikhagwi kisa taste khai nainai bwswk jora twi thokka eba thokya. Iko first o obono nakha. Ang khe to sweet lover, ang misti rok awan rok hinkhe thokjago, hinkhe tabuk obono kisa taste khai naigana bwswk jora twi thokka eba thokya. Iko. Chawi naimani thokka, hinkhe tabuk obono bahaino ang chikhagwi nainai bazarni haide lophong lophong wngkha. Sinwi naimani to lophong lophong, iko naidi chikhagwi naimani pura bazarni haino. Obo khe sudo moida, chini, yeast tei som kisa rwkha, hinkhe aswkno rwo naidi, abo se bazarni hai ekdom kaham wng thangkha. So abono tini ani vlog aswk jora twi wngsinai, norok bai malainai ani next vlog o. Jotono kaham kwrwng tei safe tongbaidi, bye bye.